introduction, but तुम्ही थँक्यू फॉर व्हेरी नाईस इंट्रोडक्शन. सगळं लाईक करून तुम्ही इंट्रोड्यूस केला, लाईक करून एक्सप्लेन केला. तर हांव हांगा जे वरिश्ठ आमगेल भक्त आसात ती मथुरा माताजी आणि सकड वैष्णवाले आणि मिगेले गुरु महाराज इजोलीने जे ताका महाराज हांगेले आशीर्वाद घेवन आज स्टार्ट करूया. तर मेनली आज ही फेब्रुवारी 3rd आयच्या दिवसाक देर आर ऍक्च्युली 7 म्हणतात ना इव्हेंट्स म्हणत ऑर अपियरन्स डिसअपियरन्स अँड व्हेरी व्हेरी ऑस्पिशियस डे. तर आम्ही ऍक्च्युली सगळा वेळ डिस्कस करूया आणि प्रभूजींनी ऍक्च्युली फॉर्मॅट आय विल जस्ट टेल द फॉर्मॅट. आम्ही तीन आमगे वैष्णवार उपरी आम्ही डिस्कशन करून अप टू 1 मिनिट. येस, टुडे अप टू सरस्वती पूजा हाजेर आम्ही चर्च करून मागीर देन वी विल हॅव अ क्विज for 10 minutes or so. Then again we'll continue, and then again there will be quiz. So तुम्ही चट हे घेवचे नका टेन्शन. It is just simple quiz, and let us participate. Prabhuji has done a lot of hard work. मस्त कष्ट करून. But I will not chant again. Mataji already has did chant हमारी कीर्तन. आम्ही स्टार्ट करूया. तर आयचे जे जे 7 म्हणतात ना ऑस्पिशियस जे डेट्स असतात इव्हेंट तर फर्स्ट आज म्हणाली बसंत पंचमी. तर इफ यू हॅव सीन द मायापूर डेकोरेशन टुडे कोणी पळयला हांवें बाय एनी चान्स. तर आज इतलं लायक करून डेकोरेट केला. तर फुल येल्लो तर ताजी कथा आसा, बट आय विल नॉट गो व्हेरी मच इन टू डिटेल. तर आम्ही स्टार्ट करूया. तर जे बसंत पंचमी ऍक्च्युली इज द एंड ऑफ सो कॉल्ड विंटर आणि ते स्प्रिंग जे असतं ते ऋतू स्टार्ट जाता. तर हांतू नाईस फ्लवर्स कम अँड दिस इज द मंथ वेर यु नो तशी म्हणतात आउट ऑफ ऑल मंथ मार्गशीर्ष इज माय मंथ. तशीच ऑफ ऑल ऋतूस बसंत ऋतू इज वन ऑफ द फेवरेट. आणि आमगेल खातीर कसले फेवरेट म्हणाली स्पेशली कले तू हे म्हयन्यांत ह्या टायमाक महाप्रभूले आविर्भावाचे ते चिन्ह स्टार्ट जाला. तर ऍक्च्युली दोन हे बसंत पंचमीन दोन लीला आसा, एक कृष्ण लीला आणि एक महाप्रभू लीला. तर हे रास लीला आय विल नॉट गो इन टू दॅट, बट हांतू इट इज सेड दॅट जे कृष्ण भगवानाने जे श्याम वर्ण इट बिकम्स गोल्डन. सो इट इज व्हेरी व्हेरी नाईस मंथ. आणि हांतू आम्ही राधा कृष्णाले वी कॅन प्रे टू देम फॉर अवर डिवोशनल सर्व्हिस ताजे खातीर. आणि दिस इज अ व्हेरी नाईस टाइम दॅट वी कॅन डेकोरेट विथ फ्लावर्स. आणि मेनली येलो फ्लावर्स असतात ती येलो ड्रेस घालतात ती with that yellow color. Lord Krishna, Radha Krishna is very very happy. तशी बसंत पंचमीचे आयचे दिवस व्हेरी व्हेरी ऑस्पिशियस. ताजी मागिरी देर इज अपियरन्स ऑफ विष्णुप्रिया. आता चिक्के all devotees might not be knowing who is Vishnupriya, but for the Saklan Katira, how I will try to give a short. Vishnupriya is the second wife of Mahaprabhu. And first wife was Lakshmi Priya, and after she died, uh, on the insistence of Mahaprabhu's mother Sachimata, Mahaprabhu married Vishnu Priya. And at the age of 16, Mahaprabhu, when Vishnu Priya was at the age of 16, Mahaprabhu took sannyas and he, you know, and he left the household duties and Shikorno, but still Vishnu Priya was a very very chaste wife. तिने खूप तपस्या केलं. म्हणजे इतले की
यू शुड चॅन्ट हरे कृष्ण महामंत्र आणि कितले चॅन्ट केले न्हय तितले ग्रेन इज टू कलेक्ट आणि हांव जितले चॅन्ट केले तितले ग्रेन रे ते ऑफर करून ताका शी इज टू प्रिपेअर विथ दॅट राईस ते ऑफर करून शी इज टू सस्टेन व्हेरी सो डिफिकल्ट आम्ही विचार करतो जायना तशी तपस्या आम्ही केल्या जशी म्हणतात ती की विष्णुप्रिया इज नन अदर दॅन सत्यभामा इन कृष्ण लीला कृष्ण लिलांचो जे सत्यभामा ते सेम इज विष्णुप्रिया आणि इफ यू आर केनीन तुम्ही नवदीप धामार गेले रे तर थंय धामेश्वर टेम्पल आसा थंय चैतन्य महाप्रभूले 4 फॉर्म एक डेटी आसा थंय विष्णुप्रियानं खूप तपस्या केल्या इन दिस वे आणि मेन इम्पॉर्टंट म्हळ्यार तशें आमी हे एपिरियन्स डे आणि डिसएपिरियन्स डे आमी सेलिब्रेट करतात तर हे मस्ट इम्पॉर्टंट आसता सगळ्यांक कळच्याक अर्लियर ऑल्सो आय हॅव टोल्ड हे जे दिस मटेरियल इज दुखालयम तर हांतू दिस इज लायक अ जेल ते जेलांतू तुम्ही कितले आनंद ट्राय करच्याक कोशिश केल्यार यू विल फायनली गेट फ्री सो दीस महानुभाव ते एपिरियन्स आणि डिसएपिरियन्स तांगे कसले करताय दे कम टू डिलिव्हर अस त्यांनी हे प्राकट्य करता तांगे लिला ते आमकां हे जेल दाखून भायर घेवन वता ताजे खातीर आमी हे एपिरियन्स आनी डिसेंबर डे आमी ताजे मस्त ताका सेलिब्रेट करता ती तें करून वी विल डिस्कस थर्ड ऑस्पिस डे इवेंट इज सरस्वती पूजा आता फॉर वैष्णवास सरस्वती पूजाक सरस्वतीक आमी पूजा करता ती विद्या घेवच्या खातीर असं न्हय तर आमी सकाळ जेन्ना बुक्स हे आमगेले वॉट आर लर्निंग वाद्य हे सकड इन्स्ट्रुमेंट सकड आमी सरस्वतीक ठाकुराक ऑफर करून ते आमी ताजे म्हळ्यार ब्लेसिंग घेतात पर आमगे वैष्णवांतू दे आर गिवन द पोजिशन बाय लॉर्ड कृष्णा आनी हे पोजिशन आसा तांकां हे दिलां तर आमकां एक्चुली वी शूड रूट द वी शूड वॉटर द रूट्स एक्चुली ते आमकां इम्पॉर्टंट आसा कळ्ळें गो आफ्टर गेटींग एनी विद्या ताका आमी रियली हाऊ वी आर युजींग वी शूड बी एबल टू नो तर हांगा एक स्मॉल कथा आसा तें आय विल ट्राय टू एक्सप्लेन इन टू शॉर्ट मध्ये तर कशी महाप्रभून कशी एक केशव काश्मीरी म्हणून आशिल्लो तागेलो अहंकार तोडलें हें आमी एक लायक एक लीला आसा चैतन्य महाप्रभू देखून आणि चैतन्य महाप्रभू इज नन अदर दॅन लॉर्ड कृष्णा हिमसेल्फ एक काश्मीरी साधू आशिल्लो तागेलें नांव केशव काश्मीरी तो गॉडेस सरस्वतीले एक महान भक्त तर तो नवदीप आयलेलो आणि ताका कशें नासता ताका खूप अहंकार आसा ताका खूप स्क्रिप्चर ताणें रीड केला तो तक्कड करून अशें वता आणि सगळ्यांक हरोवन तो विक्ट्री जाता आणि ताका मस्त हे खुशी आसता की आय डिफिटेड तशींची तो एक वेळा गंगा नदी थंय ताका चैतन्य महाप्रभू तेन्ना तो स्मॉल निमाय आसता एकदम तर तो थंय निमायक मेळटा तर हांतू निमाय ताका सांगता की तुका गंगा काठीन तू गंगा वेरी एक तुम्ही 100 श्लोक तुम्ही रिसाइट करावे केशव काश्मीरी खूप अहंकार
100 श्लोक्स तो रिसाइट करता. आणि निमाय इज सच स्ट्रॉंग मेमरी की ऑल 100 वर्स तो मेमोराइज करता आणि सांगता की तुमगे 64th वर्स सांगतू तसं एरर असं. आणि हे एरर तुम्ही हे इज नॉट करेक्ट एज पर स्क्रिप्चर आणि म्हणता आणि तुमगे 100 वर्स सांगतू आणि एरर असं. तर तो केशर काश्मीरी एकदम म्हणतात ही बिकम बिविल्डर्ड म्हणजे इतले सॉन छान केले का कशी एरर सगळं पॉइंट आउट करता. तो तकलता की हे कुणी और नाही हे म्हणजे तने चमत्कार असत. तर हांतू जे सरस्वती गॉडेस तर तिका कळता की ती केशव काश्मीरी सपोर्ट करत असत. तर ती केशव काश्मीरींचो सगळे ड्रीम्स म्हणजे स्वप्न येता आणि सांगता की तू चैतन्य महाप्रभूले तुम्ही सरेंडर करा ती तोच कृष्ण भगवान हो. आणि अशी करून तो केशव काश्मीरी अहंकारतो. आणि तो कळता की जे सरस्वती ठाकूर म्हणजे गॉडेस सरस्वती इज ऑल्सो सर्विंग द लॉर्ड and her designation and title for the welfare of living being. That's why आम्ही हे सरस्वती पूजा कर आमगेले दृष्टिकोन हे दृष्टिकोन. तर आता आम्ही 3 हाजेर डिस्कशन केले. फर्स्ट म्हणल्यार बसंत पंचमी, सेकंड appearance of विष्णुप्रिया आणि थर्ड we discussed about सरस्वती पूजा. तर आता I will request शेखर प्रभू to go through a small quiz, first quiz. ताजी मागीर आम्ही बाकीचे class start, we will keep that short one only. So Prabhuji, can you ask the questions on all these, whatever we discussed? Hare Krishna. Over to you, Shekhar Prabhu. स्क्रीन दिसताच ना सगळ्यांकाही. वय येस येस. सगळ्यांका तोंड दिसना जाल्यार डिना हांव सांगता सर यू हॅव टू पार्टिसिपेट. येता तुमकां Let them मोबाईल आनी type. Let them वय type टाईप in the chat. Ha, टाईप yeah. करता तुम्ही चॅट बॉक्सान टाईप कर कारण दिस इज मल्टिपल चॉईस क्विज. Very मल्टिपल simple. चॉईस क्वेश्चन तुमकां ऑप्शन ए किंवा बी किंवा सी किंवा डी त्या पुरा तुम्ही टाईप करून पेटो येता बट टाईप अवश्य करा ती. टाईप करना तर बैसू नका ती तुम्ही तुदे सुद्धा एन्जॉय करतली म्हणून आमकां अशी आम्ही लच्छा पळया मागे फीडबॅक कशें मेळून ना. ओके आणि एव्हरी क्वेश्चन हॅज about 15 to 20 seconds or 20 seconds मध्ये सगळ्यांक येता. So first topic is Vasant Panchami. In the spirit of Krishna consciousness, how do we utilize the arrival of spring Vasant Panchami? And ताजे आन्सर्स तो गोसती प्रभू ब्लॉक झाला मग. दिसताच नवा. अनेक मध्ये स्क्रीन ओव्हरलॅप झालाय. हा वय आता जात दिसता. Okay, in the spirit of Krishna consciousness, how can we utilize the arrival of Vasant Panchami to enhance our devotional service? Option ऑप्शन A, सांगितलं यू हॅव. option A by engaging in more vigorous physical activities. Option B by renewing our commitment to spiritual practices like chanting Lord Krishna's holy name, sing kirtans, and read scriptures. Option C by focusing on enjoying the beauty of nature while neglecting our spiritual duties. Or option D by planning elaborate social gatherings to celebrate the season. कौन आंसर करता थी मग. लॉट ऑफ डिवोटीज हॅव आन्सर्ड. Wait, wait. Oh, awesome, awesome. Very nice, very nice. Option B. Excellent. Okay. All right. Let's see. Yes, the correct answer is option B. तुमका फटे कची के शाबाशी दिया थी तुम्ही ची. Next question.
somebody wants, they can unmute and say also. That is also possible. Yeah. Right, that's also open. Okay. Second question, how can we connect the worship of goddess Saraswati on Vasant Panchami to our Krishna consciousness practice? कशी त्या कनेक्शन आम्ही जोड येतं. ऑप्शन ए बाय सीकिंग हर ब्लेसिंग्स फॉर मटेरियल प्रॉस्पेरिटी म्हळ्यार दुड्डू आणि ऐश्वर्य जावं का म्हणून निमगून घेवची मागून घेवची. ऑप्शन बी फोकसिंग सोल्ली ऑन आर्टिस्टिक परस्यूट्स सच एज म्युझिक अँड डान्स म्हळ्यार तांतू आमकां कलाविद जावं का की म्हणून की. ऑप्शन सी by utilizing this occasion to develop our understanding about Lord Krishna through study of scriptures and engaging in philosophical discussions. आध्यात्मिक डिस्कशन तो आम्ही एंगेज करता की किंवा by offering elaborate puja to goddess Saraswati while neglecting our devotional services to Krishna. Remember, that is exactly what Keshav Kashmiri did. Huh? So we will see your answers now. Okay. C म्हणतात. Okay, fantastic. Okay. I am liking this, Prabhuji. Option is C. Yes. Haribol, Haribol. Very cool. By utilizing the occasion to develop our understanding of Krishna through study of scriptures and engaging in Adhyatmic discussions. Next question. How can we practically apply the significance of Vasant Panchami, the awakening of nature, to progress in our spiritual journey? Option A, by reinforcing our spiritual practices like chanting and reading holy scriptures. किंवा ऑप्शन बी बाय एन्जॉयिंग द ब्युटी ऑफ नेचर म्हळ्यार आम्ही गार्डनात वचकी की फुल आणि हांगा पळोवच्या रंगनटिट्टू बर्ड सँच्युरी वचकी की वॉटरफॉल पळोवच्या वचकी किंवा बाय planning elaborate social functions gatherings to celebrate the season or by engaging in more vigorous and physically intense activities. आणि तुलकांचे ऑप्शन पळया कसला आन्सर केल्या जाणांनी. ऑप्शन ए. ओके. Fantastic, fantastic, fantastic. हरी बोल. हरी बोल indeed. प्रभुजी मजा येत असं मग मजा येत असं. Yes, option A, by reinforcing our spiritual practices like chanting and reading our holy scriptures. So give yourselves, whosoever answered A, give yourselves a pat on the back. इथं तुम्ही Haribol, तुमगल Haribol. तुमगल पाटे का पाठिंबा दियाती. Second topic, Srimati Vishnupriya Devi. Question from a Krishna conscious devotee's perspective, what is the most significant aspect of Srimati Vishnupriya Devi's life? Option A, her royal lineage and social status, of course, Ashila. Her exceptional beauty and charm, of course, Ashila. That is what prompted Sachi Mata to go for a proposal to her mom. Option C, her unwavering devotion to Lord Chaitanya Mahaprabhu and her service to the Bhakti mission of spreading the holy name of Lord Krishna. Or option D, her contribution to the arts and literature of her time. Yes. Option पळया. Option C, option C, option C. Yes, okay. Of course, how the चुकी दिलेला answers how पळे नहीं so there. So I'm going with the benefit of the doubt. So option C, yes, her unwavering devotion to Chaitanya Mahaprabhu and her services to Bhakti mission spreading Lord Krishna's holy name. Next question. Of the following listed below, which is the birthplace of Srimati Vishnupriya Devi? आणि तू 5 ऑप्शन्स आसा ती तुमकां जी कन्फ्यूज करूया म्हणून बट आय नो तुम्ही कन्फ्यूज जातल प्राणी नाही. शांतिपूर राणाघाट. ऑप्शन बी श्रीरामपूर नवद्वीप. ऑप्शन सी मायापूर नदिया. ऑप्शन डी मलंचपारा नवद्वीप. ऑप्शन ई इंद्रकपूर नवद्वीप. खंयचे ऑप्शन पळया ह्या जी कन्फ्युजिंग आसा. कौन की ऑप्शन सी खाई, कौन की ऑप्शन बी खाई, कौन की सी खाई. ओके, कौन की बी खाई. ओके. यांची बाकीच्यांनी confusion. होय अडिना जाऊन का जायची. ऑफकोर्स वी हॅव टू बी लिटिल रॉंग समवेअर नो. ऑप्शन ए. ओके. बाकीची पार्टिसिपेट करा ती भाग घ्या ती. येस पळया ऑप्शन पळया. ऑप्शन डी मलंचपारा नवद्वीप. तुम्ही व्हिडिओज तुम्ही पळयल्यारी इस्कॉन डेवोटीज हांगले तुमकां कळटला मलंचपारा नवद्वीपांत असं. Anyway, but good job, everybody. Good attempt. Next question. How can we, as devotees, best emulate, best
imbibe the example of Srimati Vishnupriya Devi. आमकां खंयचे आमी आचरणांत ताजे कॉपी करूं म्हणून. So options पळया. By cultivating unwavering devotion to Lord Krishna and serving his mission with selfless dedication. Option A zalla. Option B, by striving to achieve social prominence and material success. C, by focusing primarily on personal comfort and enjoyment. Option D, by seeking personal recognition and praise for our devotional service. Option A. Okay, very nice. Option A. Yes, perfect, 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 perfect. Option A. Yes. By cultivating unwavering devotion to Lord Krishna and serving his mission with selfless dedication. Next topic, Saraswati Puja. Prabhuji already covered Kenya, but questions pulaya. In the context of Krishna consciousness, how can we leverage or utilize this auspicious occasion of Saraswati Puja to enhance our spiritual growth? मतलब ताची आमकां कशी फायदा जावन सारकी आमी आचरण करता? A, by focusing primarily on artistic pursuits for personal gratification. Prabhuji already सांगल्या कला विद्यावेद मस्त वाद्य painting sketching pura korea all that is different art forms expressions of Saraswati Devi. By praying for development of our intellectual faculties to better understand and serve Lord Krishna. He has already given an example through Keshav Kashmiri. Option C, by seeking blessing for academics and professional marks the IIT in first year ka, all India ranking ka, MBBS and first year ka, engineering and first year ka, by seeking material blessings like wealth and fame. Option B, yes, perfect. Option B म्हणचे मात्र आम्ही हांगा मागीर आमकां चेरडा आमकां म्हणून आमी प्रेशर घालचे विंगड न्हू त्या मात्र कोर न्हय सगळ्यांचो बॅलन्स्ड अप्रोच आसता. Yes, so option option B, by praying for development of our intellectual faculties so we can better serve Lord Krishna. Yes. Last question, how can we conduct the symbolism of the Veena associated with the goddess Saraswati to our devotional service? Option by considering the Veena as a metaphor for the harmonious chanting of the holy names of Lord Krishna, or by seeking to be proficient, again, Kalavid Zaunkamunami Amgala Prarthan Astiki, playing musical instrument for personal entertainment, and Dudwa Katira, Ki Amka Kalmatati reputation and fame, Kirti Melkamono, Ami Indian Idol, Tapura, Voice of India, and Pura Vochuno. By focusing solely on aesthetic beauty of the Veena, by using the Veena as an instrument for worldly entertainment. Options. Option A, yes, option A, Mantosati, yes, perfect. Option Kanchamono. Yes, correct answer. By considering the Veena as the metaphor for the harmonious chanting of the holy names of Lord Krishna. Perfect. So, last question, how can we apply the principle of mental purification associated with Saraswati Puja to our Krishna consciousness practice? Options are A, by engaging in rigorous physical austerities, by practicing regular meditation and chanting to purify our minds from material desires. Option C, by seeking to control our senses through excessive restrictions. Option D, by focusing solely on intellectual pursuits while neglecting devotional service. Option B, okay, option B. Good, I'm happy. Type karta sati. Yes, fantastic. Correct answer, by practicing regular meditation and chanting to purify our minds from material desires. Perfect. Next topic, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur disappearance day badal uletati. How sharing ban karta, so we can continue with back to Ravi Pati Damodar Das Prabhuji. Hare Krishna. Thank you. Thank you, Shekhar Prabhuji. So very nicely you have conducted the quiz. Hope everybody engaged. It's very simple question. We have to, but at least gives a chance. Sakranka, आम्ही read करनो, right? Sakran type केला. आता जे topic असं disappearance of Vishwanath Chakravarti Thakur. एक हांव एक सांगता. I will sing and you have to tell me which is this bhajan or arti. साक्षाद्धरित्वेन समस्त्रशास्त्रे युक्तस्तथा भाव्यत एव सद्भिः
किन्तु प्रभुर्या प्रिय एव तस्य वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम् यस्य प्रसादा भगवत्प्रसादो यस्य प्रसादा न गति कुतोऽपि ध्यायं तुवं तस्य यस्य श्रीसन्ध्यं वन्दे गुरु श्रीचरणरविन्दम्. Hari Hari Bol. So very nice answers everybody has told. Actually, आमगे मेन जे आरती असतात ती तर फर्स्ट सकाळी ऑल वैष्णव तर फर्स्ट आम्ही गुरु अष्टकम मंगला आरती. So this was written by विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर आणि ताजी मागिरी नरसिंह आरती. तर नरसिंह आरतीचो एक पार्ट असा ते जयदेव गोस्वामी बरयलें. ताजे मागिरी आम्ही चॅन्टिंग करता ती 10 ऑफेन्सेस. तर ते व्यासदेवानु फ्रॉम व्यासदेव वी हॅव टेकन. मागीर देन देर इज शिक्षा अष्टकम that is written by none other by our Chaitanya Mahaprabhu. मागिरी आमगेले भोग आरती by Bhakti Vinod Thakur, गौर आरती by Bhakti Vinod Thakur आणि गुरुवंदना by नरोत्तम दास ठाकूर. तर आमको गोतच का हेंची नरोत्तम दास ठाकूर लिनेज अंतु आफ्टर द सिक्स गोस्वामी सकड वृंदावन अंतु they actually put the pillar. आमगेले चैतन्य महाप्रभू सिक्स गोस्वामी सांगलेले तुम्ही टेम्पल्स मिगेल जितले कृष्णाले तुम्ही तक्क एक्सकवेट करून तक्क पूर्ण प्रचार करात. आज वृंदावन तू इतकं हजार टेम्पल असतं. वन ऑफ द रिझन इज बिकॉज ऑफ द हार्ड वर्क ऑफ दिस सिक्स गोस्वामी. आफ्टर गोस्वामी जेवच्या मागे सांगेल डिसेपरेन्स मागेरी will come to that part also. Then Narottam Das Thakur lineage and Narottam Thakur flooded with Padma Nadi. You might have heard about the story of Padma Nadi. Tantu Chaitanya Mahaprabhu प्रेम असं प्रेम ताणे पुरा विश्वान दिला. नरोत्तम दाखवलेलं भजन तो स्वीट आणि मुकारी तक्का इम्बाईब करून तक्का मुकारू तक्का लायक करून अजून प्रीती केले तांतू विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूर खूप खूप हात. तर ही म्हणतात ना ही इम्बाइब्ड ऑल दीज क्वालिटीज ऑफ द गोस्वामी आणि नरोत्तमदास ठाकूर झाले आणि अशी करून ही ही रियली तांतू ताणे कंप्लीटली ही वर्कड ऑन दॅट आणि खूप कष्ट करून ताणे हे गौडीय परंपरांतू ताणे प्रचार केले. तर ताणे पूर्ण ब्रजमंडलांतू गेलेले आणि सकट कोणी गौडी वैष्णव खंय म्हळ्यार ताका कसले त्रास जाल्यार कसले असल्यार ताका ही इज टू हेल्प देम अँड ही इज टू सी दॅट दे डोंट फॉल डावन. हे आमगेले विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकूराले खूप खूप हे आसा. आणि आज तुम्ही पळयता ऑल ओव्हर द वर्ल्ड खंय आमगेले सकाळी इस्कॉन ऑल टेम्पल मंगलारती असता. इट स्टार्ट विथ संसार दावा. We every day get up and see 4:30 in Mayapur. ते खंय लंडन असतले खंय अबुधाबी खंय मंगलोर आणतो खंय केरला खंय वृंदावन संसार दावा म्हणा ते आणि बाकी ठिकाणी खंय कितले वर्ल्डान. दिस इज द सो मच नाईस दॅट आणि तागेले खूप असं. ही वॉज व्हेरी नाईस इन ग्रामर पोएट्री आणि भक्तीचे लिटरेचर स्टडी करून then he preached Krishna consciousness in Vrindavan. तर आमगेले पॉसिटी ऑफ टाइम असं ताजे खातीर हाजी मागिरी आणि दोन महानुभाव आसा आणि वैष्णव तांगेले हांव शॉर्ट म्हण सांगता ताजे मागीर क्विज आसा. हे आईचे हे गेले तिरोभाव म्हळ्यार डिसेपरन्स जाले ह्या दिवसात. आणि मागिरी आणि तीन वैष्णव आसा ताजे खूप इम्पॉर्टंट म्हणजे तू रीड करता दॅट इज एपिरियन्स ऑफ पुंडरीक विद्यानंद. इज अ व्हेरी क्लासिक केस. आम्ही कोणाक जज करचा नज. इज अ व्हेरी क्लासिक केस की आम्ही केन्ना कोणाक जज करतात हो कशी भक्ती असतलो
आगे रियली भक्त बाबा हो दिसना भक्त आगे आगे ड्रेस भक्त म्हणके नाही हे एक लायक कथा असा जे तर रिअली तर पुंडरीक विद्यानिधी ही माधवेंद्र पुढीलचा शिष्य आणि सर्वात मेन म्हळ्यार ही इज द गुरु ऑफ गदाधर पंडित आणि गदाधर पंडित कोण असं पंचतत्वांचो गदाधर पंडित इज नन अदर देन श्रीमती राधाराणी आणि पुंडरीक विद्यानिधी इज नन अदर देन वृषभानु वृषभानु म्हळ्यार राधाराणीले फादर तर हे जी पुंडरीक विद्यानिधीले आणि ताका मस्त मिसअंडरस्टँड करता ती की तो अशी म्हणतात ना मटेरियल अशी भौतिक आसक्त स्वय तर हे मस्त लोक चूक करतात आणि हे चूक केलेले गदाधर पंडित तर एक वेळा अशी झालेले की गदाधर पंडिताक कळले की पुंडरीक विद्यानिधी इज अ व्हेरी व्हेरी बिग डिवोटी ऑफ द लॉर्ड तर तो गेलो ताका पळोवच्याक तर पळयले अरे हा तर एकदम भौतिक सर मग तेल आणि सुगंधित तेल आणि लायक सिल्क कपडे आणि रोब आणि सिंहासन अशी पळोवन कोण लेखले अरे हा सगळ्यांना म्हाका सांगलेलो हा इतलो व्हड भक्तो हा तर अशी कारण की भौतिकवादी म्हणजे अशी आसक्त तो अशी मनान तू चूक करता मिसअंडरस्टँडर करता मागीर तो एक श्लोक आसा भागवतामातली हुय भक्यम तनका कूटा अशी एक श्लोक आसा ते ऐकताच जशी ते श्लोक म्हणतात न्हय इट इज अबाउट कृष्णा आणि पुतना वैरी इमिजिएटली इज गोज इन टू ट्रान्स आणि तो ट्रान्स वचून एकदम भाव विभोर जावन हे पळोवन गदाधर पंडिताक कळता की हे साधारण व्यक्ती नाही हा उच्च कोटी भक्त मागीर चैतन्य महाप्रभून ताका सांगले की मुखार वचून की तागेले ताका गुरु करच्याक तशी करून पुंडरीक विद्यानिधी बिकम द गुरु ऑफ गदाधर पंडित हे चैतन्य महाप्रभू जे लीला आसा आणि दोन आसा प्लीज बेर विथ मी हे खूप लायक एक लीला आसा सगळ्यांक एनीबडी नोज 9.26 श्लोका कोणाक गोत सोय हा तर 9.26 इज व्हेरी व्हेरी फेमस श्लोका तर हे रियली हाजी मिनिंग आता आम्ही 5 मिनिटांत आम्ही अंडरस्टँड करूया पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तद अहम भक्त उपरित अस्नामी प्रयतात्मना म्हणजे आमचो इंग्लिशा म्हळ्यार म्हाका देवाक कोणी प्रीतीन डिवोशनान विथ लव अँड डिवोशन एक लीफ एक फ्लावर एक फ्रूट और एक उद्दा वॉटर ताका ऑफर केल्यारी आय एक्सेप्ट बट डिवोटीज तसं तुम्ही हक्का विश्वास करतात वय हांग मस्त जण भोग आम्ही ऑफर करतात बट डू वी रियली मीन इट म्हणजे आम्ही भोग केल्यार ते देव खातोय हाजी एक छोटा लीला आसा हांव 1 मिनिट 2 मिनिटां म्हणटा हे जे लीला आसा दिस ऑफ टुडेज अपियरन्स डे ऑफ रघुनंदन ठाकूर म्हणून रघुनंदन ठाकूर इज द सन ऑफ श्री मुकुंद दस म्हणजे हा ब्रदर ऑफ श्री नरहरी देवर डिसायपल्स ऑफ अगेन चैतन्य महाप्रभूले आणि एक गाव असं श्रीखंडा ते गावात लिहिला असं थंय तांगेल घरचे एक डेटी आसा फॅमिली डेटी गोपीनाथ तर एक दिवस श्री मुकुंद दत्त मुकुंद दास खूप बिझी असता ताका कोणी सांगता काम असतं तर सेम टायमार भोग लावका असता तो करता तो म्हणता वायफाक लड्डू हे बनयला न्हय आय विल टेल रघुनंदन ठाकूर रघुनंदन ठाकूर एक स्मॉल बॉय ताका वचून सांगता आमगे फॅमिली डेटीचे गोपीनाथ ताका हे लड्डू भोग करका आणि पळोवका ताण सम खावका ठीक आसा प्रयत्न करका ताण लायक पण खावका म्हणून अशी म्हणून तो कामा वता तो रघुनंदन ठाकूर वचून देवाक गोपीनाथा सांगता हे गोपीनाथ हांव तुका भोग ऑफर केला तुम्ही ग्रहण करा एक वेळा म्हणता 2 म्हणता ऐकना म्हणता अरे
ते लड्डू तशी तशी असतात कारण खाय नी मागीर तो रडता मागीर दिसतायता तो म्हणटा खाय नी जाल्यार मी ल्हान म्हाका दिसतायतलो ही विल टेल मी तू लायक करून भोग ऑफर करनी तो खाय नी म्हणून मागीर कळन जाता अद्भुत लीला लॉर्ड गोपीनाथ ते पूर्ण लड्डू खाता लड्डू खावचे मागीर तो श्री मुकुंद दास वापस येता गडकडायल्यार तो म्हणटा म्हाका खूब भूक लागला रघुनंदन ते लड्डू ऑफर केलेले न्हय ते भोग म्हाका आण दी म्हाका लड्डू खावका तो हाडता म्हणटा कसं नाही ते सगळे लड्डू देवान खाल्ला लड्डान खाल्ला तो म्हणटा अरे बाप रे इतली नटकट असवे तू मना मन तो विचार करता ह्या सकट लड्डू खाल्ले हांवें बापरे पण तो म्हणटा ठीक आहे पळया इतले लड्डू खाल्ले नेक्स्ट टाइम वापस अशींच लड्डू भोग करता आणि म्हणटा म्हाका काम आसा आणि काम ना ऍक्च्युली तो अशींची टेस्ट करता तो मागशी वचून गुपचूप बसता गुपचूप बसून तो ताका पळयता वापस हो रघुनंदन ठाकूर गोपीनाथा म्हणटा हे गोपीनाथ हे मिगेल भोग ऑफर करी तो गोपीनाथ ते लड्डू घेता लड्डू खाता आणि सायडा पळयता की हो श्री मुकुंद दास म्हाका पळयता थंयची त्या हातांत लड्डू दवरून अशींची तो थंय तेंच पोझिशन राबता आणि ताका आज लड्डू गोपाल म्हणजे लड्डू गोपीनाथ म्हणून अशी लिहिला आणि हे ऐकून कितले म्हणजे ताका अण्णाक खूप हे खुशी जाता की मिगेल चेल्लो लायक करून ताणें देवाक भोग लागला आणि रियली ही मेंट इट अशी करून दिस इज द क्वालिटी ऑफ डिवोटीज आम्ही भोग लावतना हे पळयतना जे की आमगेल कितले आमगेल ऐश्वर्य आसा कितले पयशे आसा आमगेले भाव आमी विथ लव अँड डिवोशन वी हॅव टू ऑफर टू द लॉर्ड तशी आमकां गोत आसा विदुराणीन कशी कृष्ण भगवानाक प्रेमारी तिका जे बनानाचे छिलका ते दिलेले अशी करून लास्ट कन्क्लुडिंग जे आमगेले मस्त ऍक्च्युली इज वन ऑफ द सिनियर मोस्ट म्हणतात न्हय वन ऑफ द म्हणजे आमगे वैष्णव परंपरांतू रघुनाथ दास गोस्वामी सिक्स गोस्वामी तू रघुनाथ दास गोस्वामी इज म्हणतात ना तशी आमगेल्या 3 टाइप ऑफ कनेक्शन आसा देवाक फर्स्ट इज संबंध ज्ञान और संबंध विथ द लॉर्ड that is how we get connected to the Lord is through Sanatan Goswami. मागीर आमकां कशी डिटी देवाक पूज करता कशी आमकां फॉलो करता हाका that is done or shown us by Rupa Goswami. आणि लास्ट जे हाजे आउटपुट कृष्ण प्रेम हाजे जे गोस्वामी आसा that is रघुनाथ दास गोस्वामी. तर हांव स्वता I have been to Radhakund. I had the fortune to stay there for 3 days. इतले ऑस्टेरिटींतू इतले तकलीफांतू म्हणजे इतले तपस्या करून इज टू टेक केअर आणि ताजी इतली कहाणी आसा की इतलो टाइम वरना हाका 1 घंटा लागता तर आय विल नॉट गोइंग टू दॅट सकाळांक गोत आसा पानयाटीचे दही चिडा फेस्टिवल इतले मागीर ताका देवान कशी कृपा दिला ताका दंड महोत्सव म्हणटा ती कशी नित्यानंद प्रभून ताका दंड दिले आणि तुमकां सकाळांक गोतच आसतलें की चैतन्य महाप्रभू इज ऑलवेज एट 4 places. That one is Sachi Mata's house, one is where Raghav Pandit cooks, one is where Nityananda Prabhu is there, and one is where Srivas Thakur Anganan Kirtan Kartan. So these are the 4 places. Raghav Pandit is Paniyattintu. So थंय तें पानयटीला एक लीला आसा खूप हॉड आसा इज अ सन ऑफ मजुमदार ताजी मस्त कहाणी आसा तुमकां गोतच आसता कशी ताणें घर सोडून कितले प्रयत्न केले मागीर फायनली ही लेफ्ट अँड ही वेंट टू जगन्नाथपुरी अँड ही सर्वड महाप्रभू अँड महाप्रभूक सर्व करून देन ऑन द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ महाप्रभू ही वेंट टू राधाकुंड आणि राधाकुंडांतू लायक ताणें प्रचार केले आणि सगळ्यांक ताची एक लास्ट एक स्मॉल लीला सांगता एक वेळा रघुनाथ दास गोस्वामी भजन करून
ऊन आणतो म्हणजे हॉट सन आणतो. ही इज डुईंग साधना. आणि त्यांनाची राधाराणी पळयता की आता इतलो ऑन आणतो ही इज डुईंग इज ऑस्टेरिटी. ती ती कन करता राधाराणी छाव दिता आणि छाव दिता आणि राधाराणी इतले परस्पायर जाता बिकॉज ऑफ द सन की रघुनाथ दास गोस्वामी डझंट नो दिस. आणि फायनली मागीर आफ्टर द सन इज लिटिल कम्फर्टेबल तर बाकी जे वैष्णव असतात ते सिनियर आणि मागीर ताका सांगता ती तू अशी उन्हान तू अशी सकयल कोर नाका तुगेलो ऑस्टेरिटीक सेव करच्या खातीर राधा राणीक तुगेल सेव करका पडटा हे बरोबर न्ही. यू डू युअर ऑस्टेरी यू मेक अ कुटीर. तर तुम्ही थंय गेल्यार राधा कुंडान तू रघुनाथ दास गोस्वामी कुटीर आसा थंय लायक भजन आसता म्हळ्यार आय थिंक कंटिन्युअस भजन आसता थंय कीर्तन चालू आसता. तशी आमी हे सकळ हांगेले गुरु परंपराचे वैष्णवांचे हांगेले आशीर्वाद घेवन आमकां भक्तींत मुखार वचका. ऑलरेडी वी आर शॉर्ट ऑफ टायम तर हांव आतां रिक्वेस्ट करता हांव हांगाच विराम दिता. असं मिगलान तुका चूक असल्यार तुम्ही म्हाका क्षम करता बिकॉज दिस टॉपिक इज 7 म्हणजे इम्पॉर्टंट आसा तर खूप टायम लागता. तर आय ट्राय टू मेक इट शॉर्ट. तर हांगा आमी क्विज लास्ट क्विज आसा क्विज हांव पार्टिसिपेट करून विल कन्क्लूड. ओवर टू यू प्रभुजी. हरे कृष्णा. जय श्री प्रभुपाद की जय. Hare Krishna Prabhu, don't stop. हरी हरी बोल. हरी हरी बोल. आणि अवकाश मिळाला आणि आय थिंक वी शुड have these formats very often, Prabhuji. We will see how we can make this more and more often. Okay, anyway, let's continue. Thank you, Prabhuji. तुम्ही part 2 of your topic you covered, specifically Disappearance Day of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur आणि बाकी चांगल सुदे. सो ताज्या क्विजाचे आमी क्वेश्चन्स पळोवया हांवें. सो बी रेडी. तुमगेले बॉट chat hantu ready davarati so that the questions will start now. From a Krishna conscious devotee's perspective, what's the most significant aspect of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur's contribution? Option A, his scholarly achievements in fields other than Krishna consciousness. Option B, his political influence and social standing. Option C, his wealth and charitable contributions. Or option D, his profound understanding and elucidation of Gaudiya Vaishnava philosophy. Punya, answer sir. Okay. Type in inbox. Why? Please type in here. Yes, option D khai. Jan, okay. Yes, option D. Okay, Pranaya. Correct answer, option D, profound understanding and elucidation of Gaudiya Vaishnava philosophy. तुमको लगी चॉकलेट असल चॉकलेट खाई थी, लड्डू असल लड्डू खाया थी. Next question. Which among the following listed below is the birthplace of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur? Mayapur, option B, Nabadvip, option C, Shantipur, option D, Prasiddha Devagram. परत सांगता ऑप्शन ए मायापूर, ऑप्शन बी नवद्वीप, ऑप्शन सी शांतिपुर और ऑप्शन डी प्रसिद्ध देवग्राम. Little difficult. Yes, it is. Yeah. ह्या क्वेश्चनाक 20 मार्क्स इथे. बाकी पाच फुडल्या क्वेश्चनाक 2-2, 3-3 मार्क्स. ह्या क्वेश्चनाक चढ मार्क्स 3 times the marks of the previous questions. ऑप्शन डी. ओके. दिव्या किनी माताजी ऑप्शन डी कहीं, राधिका महेश माताजी ऑप्शन डी कहीं. ओके. Why? आणि कोण? प्रभुजी, हा, you go ahead. Okay, right. So, yes, let's see the correct answer. Yes, option D, Prasiddha Devgram. Next question. How can we as devotees benefit from studying the teachings of Srila Vishwanath Chakravarti Thakur? Option A, by gaining worldly knowledge and improving our social status. Option B, by developing a deep understanding of Krishna consciousness and deepening our devotion. Option C, by accumulating wealth and material possessions.
ऑप्शन डी बाय गेनिंग फेम एंड recognition within Krishna consciousness movement. मला दोन कळायचं कृष्णा कॉन्शियसनेस मुवमेंट, सो तुमकां आन्सर केअरफुली चूज करा ती. ऑप्शन बी. ओके, पळया खंयचे ऑप्शन म्हणून. करेक्ट आन्सर ऑप्शन बी, by developing a deep understanding of Krishna consciousness and deepening our devotion. Next question. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur composed which among the following bhakti bhajans listed below? Chaurashtakam, Mukund Muktavali, Guru Ashtakam, or Sri Guru Ashtakam, or Sri Guru Devashtakam, also known as Sri Guru Devashtakam. I think ये confusing असं. सांभाळो नो. I like Divya Desai Mataji's answer. Guru. She does not want to go with option C or option B. She's saying Guru Ashtakam. Okay. Very smart, Divya Desai Mataji. Very smart. Okay. पळया. कंच म्हणू. So the answer is yes, D Guru Ashtakam or Guru Devashtakam, also known as Sansara Dava. Because Guru Ashtakam was composed by Jagat Guru Sri Adi Shankaracharya. त्या आम्ही एक एक पण कन्फ्युज जातो. So I म्हणून त्या ऑप्शन सी दिलेला आहे. So those who said option C is wrong, option D is correct. So Desai Mataji gave the correct answer. Okay, next question. Under which pen name did Srila Vishwanath Chakravarti Thakur write numerous bhakti bhajans sung during Mangalarti at ISKCON Devasthanams? Prabhuji already sung liya. A under Hari Vallabh Das, B as Bilva Mangal Das, C as Gauranga Das, or D as Raghunath Das. Vishwanath Chakravarti Thakur named under a different author Bhakti Bhajans Barilyati. So, कौन म्हणून सांगा ती? Under which name? Hari Vallabh Das, or under Bilva Mangal Das, or as Gauranga Das, or as Raghunath Das. मला म्हणतात पळय एनॉनिमस, थोडे जाण एनॉनिमस बरयतात, थोडे जाण नाव चेंज कोण बरयतात. सो खंयच नाव चेंज कोण बरयलेलं आहे. ऑप्शन डी खंय राधिका महेश माताजी, विनया माताजी. ऑप्शन सी खंय विनोदा माताजी is saying option D. Okay, let's see. Correct answer is option A, Hari Vallabh Das. No problem. Next question. Which among the following listed is the place where Srila Chakravarti Thakur disappeared in the year 1974, approximately at the age of 100 years? बरसाना मथुरा, नवद्वीप नदिया, राधाकुंड मथुरा, गोकुल मथुरा. हाँ, प्रभुजी already sang लिया. So तुम्ही सांगिए the answer. I think you already know the answer because he's already given the answer. Option C, Radhakund. Okay. Correct answer. Yes, correct answer is Sri Radhakund Mathura, while absorbed in an internal condition. मुख्य विषय, he disappeared into the aprakat Vrindavan, unmanifest Vrindavan. हाँ, हमका गोत ना झालं there, a little bit of tidbit. मका गोत ना शिला. So, what is the one key method to practically applying the teachings of Srila Chakravarti Thakur in our daily activities? By engaging in debates, arguments to prove superiority of our own understanding. This is Saraswati Devi's Anugraha. By striving to live a life of simplicity and detached from material desires. C, by focusing solely on personal comforts and pleasures. D, by accumulating wealth and material possessions for personal enjoyment. B. Okay, पढ़या. Correct answer. B. Correct answer. Next question. Appearance day of Sri Pundarik Vidyanidhi. Hantu Chikechi twisted question answers. So Jagratena, from a Krishna conscious devotee's perspective, what is the most important aspect of Sri Pundarik Vidyanidhi's relationship with Srila Rupa Goswami? A, their social and familial ties. B, their intellectual collaboration or scholarly pursuits. C, their competitive relationship in scholarly debates. And D, their purely material interaction in business dealings. तांगल दोगजाणांगल रिलेशनशिप खंचारी तंतु चढावत खंचारे इम्पॉर्टंट विषय तंतुला तांगल दोगजन रिलेशनशिप तंतुला their intellectual collaboration, scholarly pursuits, or social family ties, or competitive relationship, scholarly debates, or material interactions and business dealings.
ट्राय करा ती येस कळत चूक ही समज कोणी पळयना ते दिस इज जस्ट टू हेल्प आवर म्हळ्यार एक तरी आमकां विषय कळत सुद्दां आनी आमकां चूक आसल्यार करेक्ट आन्सर म्हणटा आमी कळटा सो टायप करा ती येस पळोवया ऑप्शन करेक्ट आन्सर कसलें बी देर इंटेलेक्चुअल कोलॅबोरेशन एंड स्कॉलरली परस्यूट्स नेक्स्ट क्वेश्चन Pundarik Vidyanidhi was the guru, spiritual master to which of the following disciples? Shivaram Gangopadhyay, Madhavendra Puri, Gangadhar Pandit, or Swarup Damodar Das? Pundarik Vidyanidhi was the spiritual guru to which disciple? Shivaram Gangopadhyay, Madhavendra Puri, Gadadhar Pandit, or Swarup Damodar? C. Okay. Correct answer. C. Gadadhar Pandit. Yes, absolutely correct answer. Vidyanidhi's pure devotion sometimes caused Lord Chaitanya to profusely cry out loudly by certain names. Vidyanidhi ka एक फंता प्रीतीने मोग्गाने तांगल devotion towards Lord Chaitanya Mahaprabhu पळोवन Chaitanya Mahaprabhu would call out. आम्ही म्हणतात पळय प्रीतीने देवा पुता तशी खंयच्या हातून खंयच्या ऑप्शन भक्त्यानिधी प्रेमानिधी आचार्यनिधी बॉप father in Bengali or dearmost friend or all of the above. As I म्हणून confuse करू दिली तुमका so be careful. B खंय ओके प्रेमानिधी ओके टाइप करा ती F Divya Desai Mataji F all of the above okay we will see whether it is all of the above. Correct answer all of the above fantastic Divya Desai Mataji full marks 20 out of 20. Okay. Gaur Ganodesh Deepika describes Pundarik Vidyanidhi as dash in Lord Krishna's pastimes, disciple of Madhavendra Puri, guru of Gadadhar Pandit, intimate friend of Sri Swarup Damodar, or Rishabhanu, Srimati Radharani's father. Point to be noted, Gaur Ganodesh Deepika describes Pundarik Vidyanidhi as dash in Lord Krishna's pastimes. हांवें confusing आसा जाय म्हणूची मुद्दाम ओके डी खंय जान ओके फॅन्टास्टिक Yes, B, perfect answer. How can we devotees describe best utilized contribution of Pundarik Vidyanidhi? By studying commentaries on Bhagavad Gita, by seeking worldly fame, accumulating wealth, or engaging in debates and arguments to prove who is right. हांव हुशार आस की तुमी हुशार आसात म्हणून खंयचे ऑप्शन अंतुला ऑप्शन ए ओके फॅन्टास्टिक पाप टाइप कोण बोट दुखतशें दिसता by studying commentaries yes option A correct answer. Okay, next is what important lesson do we learn from Pundarik Vidyanidhi's life and example? Importance of accumulating wealth because he was a wealthy person. Importance of dedicating life to Lord Krishna through scholarly pursuits. Importance of achieving social prominence because he was, or importance of engaging in worldly debates. B. Okay, correct answer B. Yes, importance of dedicating life to Lord Krishna through scholarly pursuits. Next, which of this is the birthplace of Pundarik Vidyanidhi? हांवें confusing करो cause I म्हणूच हांव distances दिल्या 3 miles southeast of Mekal Gram. म्हाकाय गोत नाशिल्लें पुरा research करतना म्हाकाय कळ्ळें. So I should thank Prabhuji for giving me the opportunity and avkash of coming up with this quiz question. 1.8 miles northeast of Hat Hazari, 2.4 miles of northwest, Chatgram, 2 miles of southwest of Annapurna Ghat. कोण खंयचे ऑप्शन दिता ती जानान ऑलरेडी ऑप्शन बरोवन टाइप केल्या ओ बी खंय जान ओके लेट्स सी करेक्ट आन्सर ऑप्शन डी 2 miles southwest of Annapurna Ghat. Annapurnar Ghat, sorry. Okay, next appearance day of Sri Raghunandan Thakur. From the perspective of Krishna conscious devotee, which is the most significant contribution of Sri Raghunandan Thakur? Contribution to field of art, literature outside of Krishna consciousness, political influence and social standing,
Gaudi Vaishnav philosophy and devotional practice or accumulation of wealth. Fairly easy aska. Option D. Option C. Okay. Okay. Yes. So I think this is a fairly easy question. Yes, option C. Next question. Which of the following listed below is the birthplace of Sri Raghunandan Thakur? Sripad Srikhand. हांवें प्रभुजीन सांगल्या दोन्ही माइंड यू चुकी करनाका ती दोन श्रीखंड जाय म्हूण तें आसता तशी आसता श्रीपद श्रीखंड इज नॉट फार अवे फ्रॉम श्रीखंड देवकुंड और श्री क्षीरग्राम पळया कितलो गोता सामका म्हणून दिव्याकिनी माताजी इज सेइंग ओके दिस इज द आंसर टू द प्रीवियस क्वेश्चन ओके रघुनंदन ठाकुर बर्थ प्लेस सच क्वेश्चन श्रीपद श्रीखंड की देवकुंड की श्री क्षीरग्राम ओके बी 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 ओके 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 फैंटास्टिक लेट्स सी बी श्रीखंड करेक्ट आंसर बी कौन बी बरेला करेक्ट आंसर which of the following leelas is Sri Raghunandan Thakur known for? Gopinath Laddu Leela, Nupur Kund Leela, Sankirtan Leela, Radha Madhav Leela. Oh, this is not very difficult. Gopi Laddu Leela. Okay, fantastic. Janan, oh, I love the way people are interacting. Awesome. This format is excellent, Prabhuji. Gopinath Laddu Leela. Yes. Next question. How can we devotees best appreciate writings of Sri Raghunandan Thakur? Seeking fame and recognition for our pursuits, or using his writings as source of entertainment and amusement, or studying his writings to gain deeper insights on Krishna consciousness and enhance our own devotional practices, or D, focusing solely on aesthetic beauty of his language? Fairly easy, not too difficult. Okay, C म्हणून सांगल्या. Okay, Maya. Yes, C, correct answer. Next question. As devotees, how can we best connect with Sri Raghunandan Thakur's teaching in our daily lives? By striving to imitate his social status and worldly achievements, by engaging in worldly pursuits, neglecting spiritual duties, focusing on accumulating wealth, or including his teaching and philosophy into our daily routines. Fairly easy question. Answer to the easier D. Yes, perfect. Shouldn't be too difficult. D answer, correct answer. Next topic is appearance day of Srila Raghunath Das Goswami. From the perspective of Krishna consciousness, what is the most significant aspect of Raghunath Das Goswami's life? Social status, material achievements, profound devotion, or focus on personal comforts and enjoyment? I mean, fairly simple. C, okay. Oh, okay. Excellent. C, yes, correct answer. Next question. Of the following listed, Srila Raghunath Das Goswami birthplace kancha hai? Sri Krishnapur, Nandigram, Mayapur, or Mahatpur? बहुशा प्रभुजीन सांगा निशा दिसता बट लेट्स सी रघुनाथ दास गोस्वामीला बर्थ प्लेस कृष्णापूर नंदीग्राम मायापूर महतपूर ओके सी बी ओके टाइप करा चुकी असली तरी टाइप करा अड्डीना ओके करेक्ट आंसर इज श्री कृष्णापूर म्हाका गोत नाशिल्ला okay next question as devotees how do we best utilize contributions of Sri Raghunath Das Goswami choices are by seeking fame recognition by studying devotional songs by focusing solely on aesthetic beauty of his poetry or by using his words for worldly entertainment and amusement. Again, fairly simple. By studying, okay. Already answers Zahil Chasur Zalyanti. Excellent. B, correct answer B. How can we as devotees best draw inspiration from Srila Raghunath Das Goswami's life? I mean, fairly simple, not too difficult. C, okay. C, C. Okay. Yes, C, correct answer. हाँ ठीक आहे जनरल अंडरस्टँडिंग जस्ट टू हेल्प अस अंडरस्टँड की आम्ही कितल्या आमकां कृष्ण भावना बद्दल कितली गोत आसा म्हणून ॲज अ कृष्णा कॉन्शियस डिवोटी विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट आवर प्रायमरी गोल विच नॉट आवर प्रायमरी गोल ऑप्शन्स पळयात टू कल्टिवेट लव अँड डिवोशन इज इट नॉट आवर प्रायमरी गोल टू अक्युमुलेट वेल्थ टू अचीव लिबरेशन फ्रॉम सायकल बर्थ अँड डेथ टू सर्व ह्युमॅनिटी विथ सफरिंग fairly simple but we can clip fairly simple but we can slip B okay
Excellent, excellent. Okay, B. Correct answer B. Yes. How can we best, next question, how can we best develop deeper understanding of spiritual identity as Krishna conscious devotee? Answers are through introspection, by seeking fame, by accumulating wealth, by engaging in worldly pursuits. Fairly simple question, not too difficult to answer. झाला लास्ट दोन क्वेश्चन मात्र भरल्या ती दोन क्वेश्चन मात्र भरल्या ती येस बी ए ओके let's see the correct answer through introspection self basically answer A correct answer whosoever answered A is correct second last question hai for a Krishna conscious devotee what is the ultimate significance of remembering contributions of past acharyas malari amgal पुंडरीक विद्यानिधि और विष्णुप्रिया माता जी और रघुनाथ ठाकुर और रघुनंदन ठाकुर दास गोस्वामी options are express gratitude or accumulate wealth or learn from their examples or engage in elaborate social gatherings. Fairly simple, but we can slip to learn from examples of devotion and dedication. Okay. C. Musjan Muntasati. Correct answer C. Last question. As a Krishna conscious devotee, how can we cultivate deeper appreciation for arts? Aha. Let's see the answers. Sorry, the options. Choices are focusing solely on aesthetic beauty of art while neglecting its spiritual significance by using art as a means of material gain, pursuing artistic endeavors for personal gain, fame, and recognition, or by recognizing divine expression in all forms of art. Choices, Ponaya, fairly simple. By D. Fantastic. Okay, correct answer D. Yes, correct answer D. Yes, perfect. Absolutely. So I hope everybody enjoyed. Saglanka mast mast dhanyawad dhanyosmi from the bottom of my bottomless heart. I think Prabhuji, Ravipati Damodar Das Prabhuji also enjoyed. Fantastic idea. Prabhuji ने guidance दिलेला आहे मग काय मजा आयला रिसर्च करू मस्त बॉर्ड चिके कुंभ झालेला ऍक्च्युली आय हॅड टू डू इट ओव्हर अ कपल ऑफ डेज दोन तीन आयटरेशन्स करून ऑफकोर्स टाइम सुद्धा ऊन झालं बट आय वॉज सो एक्सायटेड आय हॅड प्रिपेअर्ड 52 क्वेश्चन्स बट प्रभूजी सर तिथलं नका ओव्हर एक्सायटेड जाऊ नका चरडा तिके ऊन करी म्हणून प्रभूजीने सांगितलं म्हणून हा ऊन केलं पण ऑलरेडी 10 जायत बट आय थिंक सगळ्यांक रुची आयली म्हणून दिसता आय होप सो So I will continue without further delay into the announcement. हाँ विसरनो